Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Bonochi, Dios bendiciona tur nos fiel oyentenan na e programa aki y cu ta sintonisando e emisora aki. Tur djaluna y tur djaweps ocho nos ta akinan pa comparti e palabra di Dios cu bo, cu ta mustra bo e caminda, ta mustra bo e berdad. Jesus di, Ami ta e caminda y e berdad y e bida. Ningun hende no ta bin cerca e Tata sino pa medio di mi. Esei ta e kaminda, esei ta un dje bèrdat tan grandi ku Hesus, e Palabra di Dios, ta papia di dje i di kual nos ke kompartí ku kada un ku ta skucha awenochi. Nos a toka un alabansa i despues nos ta bin bèk den studio ku nos ta hibando di e Evangelionan. Nos ta Evangelio di Mateo, Markos, Lukas, Juan i nos ta na Mateo kapítulo seis vèrsikulo bintidos. Pues ban skucha, no, Mateo seis vèrsikulo bintisinku, nos ta wak esei kaba. Ban skucha un alabansa i despues nos ta bin bek den Mateo seis versikulo 25, e afan i e preokupashon dje kosnan di e bida aki. El Señor es mi luz y mi salvación, ¿de quién temeré? Él es la fortaleza de mi vida, roca de salvación. Señor ta mi lus, Señor ta nos lus. Amen. E mundu mester di Jesucristo. Kada dia ku nos ta mira kon kosnan bira mas teribel, kon hendenan yòn i bieu asta kita nan bida, pensando ku asi e dolor, e frustrashon, e sentido di desesperashon lo pasa, pero nan no sa ku Ta juist e ora e fierno a cuminsa. Dios menciona bo ricamente. Ta p'esei ta bon pa studia e Palabra di Señor, so e Palabra di Dios ta bibu, e ta eficas, e ta penetra profundo, e ta toca curason, e ta liberta. Nos ta wak Mateo seis, versiculo 25, caminda Jesus ta papia cu esnan di dje tocante e afan. E afan, e tantu kosnan, e ansiedat, e tantu preokupashonnan, kosnan di hasi ku ta stroba nos di buska Dios. Mateo seis, versíkulo 25, Ban hasi un orashon i nos ta pidi Dios su guiansa i nos ta bai den e mensahe. Tata, bo ta grandi i poderoso, Señor. Ata nos akinan for di Boneiru. Dios, for e isla presioso aki kual mi ta roga bo p'e, Señor. Bo tene misericordia di e isla aki cu su 26.000 habitantenan, e gobierno, e parlement, e bestuurscollege, Dios den nomber di Jesus, cu nan por busca bo guiansa, Señor, bo sabiduria pa haci e cosnan riba e isla aki, cu nan por honra bo, Dios, cu nan no pasa leynan cu ta contra bo palabra, Pasobra ta huisio so nos ta buska asina riba nos bida. Tata, den nomber di Jesus, glorifica Bo mes den Bo Palabra, so e cos di mas grandi ta e salbacion dje ser humano. Bo Palabra ta worde expone awe nochi, mi ta roga Bo, cada un cu ta scuchando, na su cas, den auto, trabao, unda cu e por ta, bendicione, toke, console, haci algo maravilloso den curasonnan awe nochi. Dios, manera Bo so sa con haciele. Tur e honra y tur e gloria ta pa bo so. Amen. Dios sigui benshoná bo. E afan i ansiedat. Ban lesa den Mateo 6, 25 wak kiko Kristu Hesus ta bisa nos tokante di esaki. Pa e motibu aki mi ta bisa boso, ni preokupá boso mes pa boso bida, kiko boso lo kome òf kiko boso lo bebe, tampoko pa boso kurpa, kiko boso lo bisti. Bida no ta mas ku kuminda i kurpa mas ku paña di bisti? Akinan Hesus bisando su siguidónan, E ta bisa nan, No preokupá ku boso bida. Anto despues e ta splika kiko men bida. Ya, no preokupá ku boso bida. Anto e ta bisa despues kiko bo tin ku kome, kiko bo tin ku bebe, kiko bo tin ku bisti. Esei e ta definí komo bida, nos sustento, nos nos bisti paña, etsetera. Ya, e ta bisa. Ku e ser humano ta mas ku tur e kosnan aki. Ku Dios ta esun ku ta kuida di nos. Dios stima nos. Bo bida ta mas ku alimento, ku tur e kosnan aki. Ban wak na versíkulo 26 ke palabra di Dios ta bisa. Mira e paranan di shelu ku no ta sembra ni kosechá, ni ta warda den magasina. I tòg boso Tata Selestial ta alimentá nan. Boso no tin muchu mas balor ku nan? Dios a duna ehèmpel. So tin bia tin yunan di Dios ku ta hopi afaná, ku nan tin mente pa Dios, nan tin tempu pa bin iglesia, nan tin tempu pa kongregá, nan por komprometé mes ku Dios, nan por komprometé nan mes ku hasi nada pa Dios. Nan ta un kristian nominal. Un yu di Dios nominal. Pasobra dikon? Pasobra na tras dje kosnan terenal. Kosnan tin bia nesesario, nos mester kome, nos mester bebe, nos mester bisti. Pero Dios ta bisa konfia E, konfia E. E ta bisa kinan e ta kompara kompara nos ku un para. E ta bisa wak e paranan, ha. Dios ta zòrg pa nan tur tin di kome. Nan no ta traha i Dios ta kuida di nan. E ta bisa. Anto Dios ta bisa kinan Hesus ta usa e ehèmpel aki, Abo ser humano, abo mi yu ku a rekonosé mi den bo kurason, ta bal muchu mas ku e paranan aki, kuantu mas ami, bo Tata selestial, lo kuida di bo. Bo wak ki 27 ta bisa. I kual di boso dor di preokupá por añadí un kodo na boso na su altura? Tin hende ta laga e kos situashonnan aki kue kontrol di nan mente, nan kuminsá desesperá. Preocupa, preocupacion ta bira nos tur su bida anto E, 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 e sekreto ta, e, e, e salida ta eigenlijk pa konfia Dios, trese tur kos serka Dios, deshogá serka dje i no preokupá. So e ta bisa kinan dor di preokupá ta kos ku nos sa hasi i nos tin ku hink'é den man di Señor. Dor di preokupá bo no ta kambia e situashon. Dor di preokupá solamente bo ta hasi bo kurpa mas malu, bo físika ta bai un tenshon fuerte. Ta p'esei bo tin ku sigui biba bai i konfia Dios pa un solushon. Konfia Dios pa un salida. Versíkulo 28. I pakiko boso ta preokupá boso mes ku bistimentu? Mira kon e lelinan di sabana ta krese. Nan no ta traha mata kurpa ni no ta hila. Ma Mi ta, si, sigui bai, 29. Ma mi ta bisa boso ku asta Salomon den tur su gloria no tabata bistí manera un di esakinan. Algun ehèmpel bunita aki, amèn. Si bo ta un hende ku ta gusta bo bo kurá, bo hardin, bo gusta flor, tin asina tantu mata masha bunita mes ku bo por maginá bo tantu fantasia ku Dios a tin pa kria tantu mata i tantu bunita asina. Si bo wak Magdalena so tin tur sorto i koloi Magdalena, tin blanku, tin kòrá, tin lila, tin ros, i despues tin kombinashon blanku ku lila paden, ros ku blanku paden, etsetera, tantu fantasia ku Dios ta tin, masha bunita mes. Anto Dios ta bisa, ta e a traha tur eseinan, te a duna atenshon na tur eseinan, na tur e e e e mata bunitanan aki. E ta bisa ni e e ku nos ta bal mas ku e matanan aki. Si Dios ta sòrg ku tin atenshon pa e matanan kuantu mas pa nos. Versíkulo 30. Ma si di tal manera Dios ta bisti e yerba di sabana, ku awe t'ei i mañan ta wòrdu tirá den fòrnu, lo e no hasi muchu mas pa boso, o hendenan di poko fe? Nos lesa atrobe ku e aksento korekto. Ma si di tal manera Dios ta bisti e yerbanan di sabana, ku awe t'ei i mañan ta wòrdu tirá den fòrnu, Lo e no hasi muchu mas pa boso, o hendenan di poko fe? Amen. Dus Dios akinan ta duna e komparashon. Nos tin Dios Tata komo nos Tata Selestial, dor ku nos a rekonosé, nos a apseptá Kristu Hesus den nos kurason, i nos a entregá nos bida, nos a arepentí, nos a kombertí na Dios, pues E ta nos Tata. Anto E tin kuidou di nos. E ta bisa, E ta yama nan hende di Poko fe, pasobra si bo tin un Dios ku ta todopoderoso, ku a krea universo, un Dios ku ta kuida di su naturalesa, kuantu mas lo e no kuida di bo? Dikon bo ta preokupá asina tantu? Ta poko fe bo tin, bo tin poko fe den e bon Dios ku a krea bo i e bon Dios ku ke ta bo Dios ora bo a psita den bo kurason. Versíkulo 31. No preokupá boso mes anto bisando, Kiko nos lo kome òf kiko nos lo bebe òf kiko nos lo bisti? I esei ta e bida ku e ta papia di dje den versíkulo 25. Pasobra tur e kosnan aki e paganonan ta buska. Ma boso Tata Selestial sa ku boso tin mester di tur e kosnan aki. Amèn. Dios konosé nos nesesidat. E ta bisa, No preokupá ku e kosnan básikonan aki, kiko mi ta bebe, kiko mi ta kome, kiko mi ta bisti. Kada un tata, un mama responsabel ta zòrg pa e kosnan básiko aki pa nan yunan. Nan yunan ora nan ta chikitu nan ta un preokupá kiko bisti, kiko kome, bisti, kome i bebe. E tata nan, mama i tata zòrg pa nan i nan tin un preokupashon. Nan no sa ki dolor e tata pasó di dje pa por yega na esakinan pa su yunan. Nan ta konfia, mi mama stima mi, mi tata stima mi, nan ta zòrg pa mi. Ya. Nos ta yunan di Dios. Kuantu mas Dios no ta kuida di nos? E ta bisa, No preokupá ku e kosnan aki. E e gentilnan, e paganonan, esunnan ku no tin Dios, ta tambe tras dje kosnan aki. Pero e bisa, Boso Tata Selestial konosé bo nesesidatnan. Nos Dios konosé nos nesesidat. E sa kiko nos tin mester. Versíkulo 33. Ma buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. Amén. Buska promé e reino di Dios i su hustisia. I ke ta bisa? E kosnan aki lo wòrdu añadí. Dios lo kuida di bo. Pero buska promé su reino. Buska promé su hustisia. Buska promé salbashon, ya e hustisia di Dios. Nos ta wòrdu hustifiká dor di kere ku Hesus, ku ta Dios, a bin for di shelu, a nase di Maria, a nase di karni, ta. karni, 100% karni, 100% hende i 100% Dios. Hesus a muri komo inosente riba e krus, el a drama su sanger, su lomba a wòrdu habrí, su sanger a wòrdu dramá pa nos pikánan i den su lomba e heridanan den dje nos ta haña sanidat. Despues di tres dia el a resusitá. E poder, e Spiritu Santu a desendé riba su bida ku su sobresaliente poder i a resusitá Hesus for dje mortonan pasobra nos ta sirbi un Dios bibu. El ta buska promé e Reino di Dios i su hustisia. Ora Hesus a kuminsá prediká evangelio, el a bisa nan, E Reino di shelu a yega serka, arepentí bosan, arepentí! Apseptá Kristu Hesus den bo kurason, drenta den Reino selestial, buska pa agradá Dios, i tur e kosnan aki ta wòrdu añadí. Nan ta kai den bo skochi, ra! Dios ta bendishoná bo ku nan, Dios ta abri porta pa bo. I awor ku bo tin Dios, por fin awor si bo salario ta yega, awor si tin kuminda tur dia, awor no tin dolor di kabes. No preokupá, Dios ta bo Tata. Dios ta un Dios di tur rekurso. Su rekurso no ta limitá, no tin límite. E rekurso di Dios no ta kaba. Akinan tin bian, tin koriente òf no tin awa, awa kaba etsetera riba e tera aki, pero no tin banana, no tin kiko, awor ku ta webo bira karu. Anto na anto mi ta komprendé sombra webo bira dies dòler mi a komprendé, pero nos tin webo kinan webo di win tòg ku ta mas supos ta mas barato ami sa esei pero kestion pero Dios su rekursonan si no ta limitá no tin fin e ta sigui produsí bai dus no preokupá wak e di 34. P'esei, no preokupá boso mes pa e dia di mañan, pasobra e dia di mañan lo perkurá pa su mes. Kada dia tin sufisiente problema di su mes. Amen. No preocupa, no afana p'e dia di mañan. Mi preocupa, mi no por cambia mi mañan. Mihor mi bay pensa y medita den Dios y su palabra en bes di pensa mañan con mi ta bay haci, kico mi ta bay haci. No. Adora Dios. Mas dificil cos bira, busca Dios. Kongregá, buska un iglesia serio ku ta prediká bo e bèrdat, no lokual ku bo orea ku ta kishikí ke skucha, pero e bèrdat di Dios. So den dje bo tin bida. Ando sirbi Dios dia pa dia. Señor, abo tin mi mañan bou di kontròl. Awe mi ta alabá bo, mi ta adorá bo. E dia aki mi ta dil kuné. Mañan ora mi abri mi wowo, mi sa ku mi ta den bo brasanan, ku bo ta kuida di mi, ku bo ta habri kaminda pa mi. Ya pues, no afaná ku e dia di mañan, no kibra bo kabes. Entrega bo bida na Señor, buska Dios. Kada dia tin su propio afan i Dios ta kuida di nos kada dia. Dios ta pidi fe di un dia pa bo. Bo anda Lukas 12, 22 te ku 31 ku ta bisa mesun kos. Lukas 12, 22 te ku 31. I el a bisa su disipelnan, Pa e motibu aki mi ta bisa boso, No preokupá pa boso bida, kiko boso lo kome, ni pa boso kurpa, kiko boso lo bisti. Pasobra bida ta mas ku kuminda, i kurpa ta mas ku paña di bisti. Konsiderá e rafnan, pasobra nan no ta sembra ni kosechá i nan no tin lugá pa warda provishon, ni magazina, i tòg Dios ta alimentá nan. Kuantu mas ku par. Kuantu mas para boso no ta bal? Preokupá pa otro asuntunan. Konsiderá e lelinan, kon nan ta krese. Nan no ta traha mata kurpa ni nan no ta hila. Ma mi ti, mi ta bisa boso ku ni Salomon den tur su gloria no tabata bistí manera un di esakinan. Ma si di tal manera Dios ta bisti e yerbanan di sabana, lokual awe t'ei i mañan ta wòrdu tirá den fòrnu, kuantu mas E lo bisti boso, o hendenan di poko fe? I no buska kiko boso lo kome òf kiko boso lo bebe, i no sigui preokupá, pasobra tur e kosnan aki e nashonnan di mundu ta buska ku diligensia, ma boso Tata sa ku boso tin mester di e kosnan aki. Ma buska su reino i e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. Amèn. Dus akinan tambe ku algun palabra diferente, Dios bisando na su yunan, No preokupá ku e kosnan aki. No preokupá. Hasi di bo parti lokual bo por hasi. Si tin dos stap ku bo por dal, dal e dos stapnan ei i laga sobrá den man di Dios. E ta bisa e nashonnan di mundu, e hendenan di mundu ta buska mesun kos, pero nan no tin un Dios komo Tata. Abo ku a abri bo kurason apseptá Kristu Hesus den bo kurason, bo a kombertí, bo a entregá bo bida na Señor, bo sí tin un Dios. Bo no ta kreashon so mas, pero bo ta yu di Dios tambe awor aki. Esun ku ta kreashon di Dios so, e ta kere den un Dios, pero e no ta apseptá Kristu Hesus, e no ta kombertí, e ta nashon di mundu, ta hende ku no tin Dios i nan tin ku preokupá, pero abo tin un Dios, no preokupá. Hasi lokual bo tin ku hasi e dia ei i e dia di mañan, Dios ta sorpresá bo. Konfia Dios. Ban konfia Dios. E ta un Dios todopoderoso, e ta un Dios grandi, e ta habri porta kaminda kaminda no tin, e ta habri laman pa bo, e ta un Dios maravioso. Buska su Reino, buska pa agrad'é, en bes di sinta preokupá kibra bo kabes, kue bo Palabra, bo Beibel, kuminsá lesa, studia, skucha e mensahenan, kongregá, bin buska Dios, hasi orashon. Anto e ta kuida di bo. Su palabra ta bisa den Mateo 11, nos mira despues, Bin serka mi tur ku ta kargá i kansá, i lo bai sosiego pa bo alma. Stòp di afaná, sosegá den Señor. Nos ta kuminsá ku un tema mas promé ku nos terminá awenochi den kapítulo shete. Kapítulo shete tin diferente tema masha interesante mes. Ban wak ki kapítulo shete bisa nos tokante di buska Dios, di husga, etc. Mateo shete, versíkulo unu te ku seis. No husga pa boso no wòrdu husgá. Pasobra di e mesun manera ku boso husga, boso lo wòrdu husgá. I ku e mesun midí ku boso midi, lo wòrdu midí pa boso tambe. I pakiko bo ta wak e stòf den wowo di bo ruman, ma no ta ripará e balki ku tin den bo mes wowo? Òf kon bo por bisa bo ruman, Laga mi saka e stòf e stòf for di di bo wowo, i mira, e balki no ta den bo mes wowo? Abo hipokrit, saka promé e balki for di bo mes wowo, i ora ei lo bo mira bon kla pa saka e stòf for di wowo di bo ruman. No duna kachó loke ta santu, ni tira boso pèrlanan pa porko, pa nan no trapa nan ku nan pia. I nan bira sker boso na pida pida. Amen. Lokual Dios ta bisa akinan ku laga e transformashon di esun ku a bisa Kristu Hesus den man di Señor. Hopi bia bo ta haña ku ora un hende bini na Señor, tin bias den iglesia ta buta asina preshon riba dje p'e kambia. Pero esun ku ta kambia nos ta Dios. Hopi bia bo ta mira ku e e ruman ke bai korigí otro ruman i e mes tin kos pa drecha ainda. Lag'é den man di Señor. Una bes el a psa Kristu Hesus, e ta buskando Dios, lag'é den man di Señor. Ta Señor ta nos pastor, nos ta karnénan i Dios a buta un minister dilanti ei ku ta duna e palabra di Señor. No bai Ta di husga bo ruman cristian e ta e ta hasi esaki e ta hasi esaya no nos tin e palabra e palabra ta esun nos pil e ta lesa e palabra no husgue comparti cune y laga Dios transforme laga Dios cambie pasobra hopi bia no hopi bia semper bay nos tur tin cosnan den nos bida cu mester cambia traha di ta ehempel pa e otro pa e otro mira riba bo y bisa e e. E hòmber ta buraché, mira ku el a kambia, dus ami buraché tambe por kambia. Òf e hòmber ta ladron, ladron, ladron masha grandi mi a kòrta den iglesia aki, pero nan ta mira ku el a kambia, dus si e ladron ei por kambia, mi tambe bai misa di ladron ei pasobra e ta kambia e ladronnan, etsetera. Asina laga Dios transformá e bidanan. Stòp di papia riba otro, laga Dios hasi su trabou den e tempu ku e a stipulá. Amèn. Nos mira tambe den Lukas seis, 37 te ku 37, 38 i 41, 42 ta papia di esaki. Lukas 6, 37, 38, 41, 42. No husga i boso lo no wòrdu husgá. No kondená i boso lo no wòrdu kondoná. Pordoná i boso lo wòrdu pordoná. Duna i lo wòrdu duná na boso. Un mini bon yená, bon primí, bon sakudí ku ta basha over, nan lo drama den boso skochi. Pasobra ku e mesun midí ku boso midi kuné, lo wòrdu midí bèk pa boso. Amèn. Pues, laga e trabou di Dios den man di Dios. No bai husga hende, no bai papia kos ku bo no sa. Bo ta ofendé e Yu di Dios. Wak, esunnan ku awenochi skuchando i ta un mama òf ta un tata, abo no ta haña dushi òf leuk pa hende papia di bo yu. Bo no ta gusta e kos ei, ya? Ta bo yu e ta. Kiko ke por hasi ta bo yu e ta. Sea ku ta bèrdat si òf nò, ta bo yu e ta. Bo ta sinti. Anto, nos ta yu di Dios. Dios ta bisa nos, Hey, stòp di husga otro. Stòp di pone preshon riba e otro pa e kambia. Ta Dios a transform'é. Atendé ku bo propio bida. Lokual si bo por hasi, bo por yuda, bo por duna, bo por duna amor, bo por duna kariño, bo por kompartí e e bienestar ku bo tin, lokual ku bo tin ku otro, bo por ofresé un plat di kuminda, duna i lo wòrdu duná na bo. Esei Dios a yama nos pa hasi. Nos no ta kabritu, nos ta karné. Karné ta un vacht masha kalor, kalor ku ta duna un vacht dushi den un lugarnan ku ta friu. E karné kontra karné duna otro kalor, kariño, amor i laga Dios hasi e obra den nos bida. Esaki mi no ta papia di hendenan ku ta pekador ku no konosé Kristu Hesus. No, bo tin bini na Dios. No ta husga bo. E Beibel ta bisa kita piká ta. Anto una bes bo bini na Dios, nos ku ta yu di Dios, e kristiannan, mester laga Dios hasi e obra den e bida ei. Laga Dios kambi'é, laga Dios transform'é, tiki tiki, tin ta krese lihé, Tin ta crece poco a poco, depende con lo ye nos ke bota nos mes den bras di Señor, depende con lo ye nos por laga los n'e cosnan di e mundo aki. Amen. Pues ban stima otro, ban yuda otro, pa y pa bo por stima, e amor di Dios mester worde drama den bo curason. P'e amor di Dios worde drama den bo curason pa medio di Spiritu Santo, bo tin un habi bo curason pa Jesucristo, bo tin un apsete den bo curason. Ora bo apseptá Cristo Jesus den bo curason, bo repentí, bo conbertí, e amor di Dios pa medio di Spiritu Santo worde dramá den bo curason, bo por stima otro. E ta cambia bo completamente, bo ta bira un criatura nobo. E tempo a avansá, dus nos ta bai laga e te akinan. Nos ta invitá bo pa ta cu nos den nos siguiente programa, cu a tur djaluna y tur djaweps ochor Aki na Bos di Boneiru ku e programa E Kaminda i e Bèrdat. I si bo tin pregunta òf remarke, manda un WhatsApp na e siguiente number aki. 795 1494. Un bia mas. 795 1494. Dios bendiciona bo ricamente. Escucha, Señor, la voz de mi clamor, en ti confiaré, tu rostro buscaré, mi ayuda has sido, Dios de mi salvación. Levanta su voz, alumbró su justicia. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.